Selâm aleyküm, sayğılı dostlar, vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun. ATR telekanalında Yırla sazım programması. Men epiñizni bu munasebet ile canürkten hayırlayım ve, elbette, qayd etmege isteymiz, mubarek Ramazan ayı devam etmekte. Tutqan orazalarıñıznı Alla Qabul etsin. Biz ise yayınımıznı başlaymız ve bugün bizlernen beraberlikte ATR telekanalı yanında çalışqan ansambl, onıñ reberi Cemil ağa Karikov ve bugün bizlernen bizim mahsus musafirimiz Rasim ağa Kürteyev. E, Rasim ağa bizge keldi Montanay qasabasından. Hoş keldiñiz, Rasim ağa. Sağ olun, sağ olun. Ve, qıymetli dostlar, men şunı qayd etmege isteyim, işte, Rasim ağa aveskâr olıp, çoq yıllar devamında toylarda, çeşit tedbirlerde iştirak etti ve muzıkağa ayrı munasebeti, ayrı sevgisi bar. Bugün o, bizge o sevgini ifadelemege tırışacaq. Men ise soramağa isteyim, Rasim ağa, nasıl oldı, işte, siz muzıkanen başladıñız oğraşmağa? Men añlağanıma köre, siziñ zenaatıñız olmadı bu, lâkin bütün ömür siznen beraber adımladı. Zenaatım, men şoför yaşlıqtan, lâkin örgendim muzıkanı sevdim. Gitara çalıp yürdik, şkolada nede, o boyutı. Ana şeyde aveskârlıqtan çalıp başladıq. Armiyadan kelgen soñ toylar çalıp başladıq. Rasim ağa, ya ana-babañız nenen oğraşa ediler? Olar da muzıkağa... Anam, babam, olar Qırımdan. Bitam meni yırlağan, dayılarım yırlağan. Ana, belkim olardan bir şey tartqandır da. Demek siz aydavcı özüñiz, zenaat boyunca. Professional aydavcım. 71 yılda oqup bitirdim, mına ondan buyan aydavcı, şoför. Ve qaçıncı yıldan başlap siz endi muzıkanen oğraşasız? Muzıkanı böyle oğraşqanım 75 yıldan kelgen soñ, şöyle. Aha. Endi 37 yıl oldı, 37 yıl. Ya Rasim ağa, siz öyle sayıp baqmadıñızmı, böyle talil etip, ne qadar yır bilesiz, ne qadar avanı bilesiz? Yoq, o qadar men sayğam yoq, ne qadar bilgenim. Misal içün, bir, bir de bir adam bir yırnı ısmarlasa, bilmeyim, siz icra etip olursız? Nu, poka icra etip olam, e. Cemil ağa, siz beraberlikte çalıştıñız, işte, ne aytmağa mümkün? Asılında, halqımız arasında bu darqatılğan vaziyet. Elbet, ondan da ğayrı, şimdi Rasim bey Montanay qasabasında yaşay ve biz yahşı bilemiz, ondan da ğayrı çalğıcılar yahşı bileler, Montanayğa barğanda bir imtian kibi bir şey ola. Anda öyle aytalar, bilmeyim, ufaq balalar da ezberden pek çoq türkü bileler. Bu kerçek, e, Rasim ağa? Öyle aytalar. Doğru, doğru, pek doğru. Ve daa ne aytmaq ister edim, ebet, Rasim bey 30 yıldan ziyade muzıkanen oğraşa, endi mülkün edi muzıka mektebini bitirmeye, muzıka oquv yurtunı ve konservatoriyanı da bitirmeye mülkün edi, istek olsa edi. İşte böyle. Endi keç oldı da onda, bizge keç oldı. E, ve işte Montanay köyünde balalar, balalar atta bir çoq yırlar bileler deyler. Bu kerçekten de öyle, e, Rasim ağa? Yaşlar bile, no olar eşitip keledi o avalarnı. Daima. Siz yırlaysız evde? Biz yırlaymız, bizden eveli yırlağan adamlar edi. Evde. Mına Evde yırlaymız, bugün evge varğan soñ yırlaycaz aqşam, bilmeyim. Er kün olmasa da yırlayım, koneçno. Repetitsiya yapamız, yırlaymız. Evde belki bugün bilmeyim, Rasim ağa yırlaycaqmı, yoqmı, lâkin bizim yayınımızda men dos-doğru bilem, yırlaycaq, şimdi yırlaycaq ve birinci yır Avadan uçan telli turna, bu halq yırı, lirik halq yırlarından. Ne aytmağa mümkün bu yır aqqında? Keñ darqatılğan, belli, sevimli. Elbette, pek güzel, ezgisi pek nazik ve pek dülber, menimce. Ne içün bu yırnı sayladıñız, Rasim ağa? Bu türküni saylağanım, men doğmuşlarımnıñ bir avası edi, daima sevgen. Şonıñ içün şonı bir yırlayım dedim. Demek, qıymetli dostlar, Yırla sazım programmasında Rasim ağa Kazim oğlu Kürteyevniñ icrasında Avadan uçan telli turna yırı diñleymiz. Avadan uçan telli turna, qanatı. yaza, Yanğış da yaza. Yuqu süreyim dep, Aman, yuqu da süreyim dep. Kelir kadayım ben yazayım, Sürgünümni telenden aman, Sürgünümni telenden. Kelir kadayım ben yazayım, Sürgünümni telenden aman, Sürgünümni telenden. Bizi yaqar, kendi yansın, Qalmasın kül olsun, aman, Qalmasın kül olsun. Aqşam demep, kündüz de deme, Oynayım güzelim, aman, Oynayım da güzelim. Aqşam demep, kündüz deme, Oynayım güzelim, aman, Oynayım güzelim. Rasim ağanıñ icrasında diñledik biz bu yırnı. Qıymetli dostlar, yayınımıznı devam etemiz. Men soramaq isteyim, Rasim ağa, ya doğma ana-babalarıñız, qartbaba-dedeleriñiz Qırımdan nasıl yerlerinden, Qırımnıñ nasıl yerlerinden? Kezlev şeerinden. Kezlev şeerinden. Bütün dedelerim, ebelerim, anamki de, babamki episi andan, Kezlevden. Kezlevde doğma. Ve bu işte Montanay qasabası da Kezlev, Kezlevge baqa, e? Demek, Kezlev regionında böyle muzıkağa ayrı sevgi bar edi, öyle aytmağa mümkün. Şay aytsa da olacaq ğaliba, e. Ve bu añaneler ep devam etmekte. Ep devam etmekte. Cemil ağa, men neni soramağa isteyim, işte, mına, biz endi çoq yırlarnı eşittik, böyle aveskarlarnıñ icrasında, bizim qartbaba dedelerimizniñ icrasında, mahsus rubrika bizde bar ve endi köremiz ki, sır degil, er bir insan, işte, er bir köyde aytalar özcesine icra etüv usulı bar edi. Bu ziyadece yahşımı ya da ziyadece keder ete? Böyle folklorğa bir ciddiy taraftan baqsañ, siziñ fikiriñiz nasıl? Aslında folklorda variantlar bar. O tek qırımtatarlarda degil de, aslında dünyada bar. Lâkin nas variantlar, farqlı variantlar bar. Misal olaraq, bir qaç kün evel biz İbraimnen mahsus bardıq bir esli-başlı adamlarğa davet etmek içün teleyayınımızğa ve bir bitayçıq bizge pek güzel yırladı. Ondan da ğayrı ne ayttı? O, devamlı bizim tele yayınlarımıznı seyir ete ve ayttı, Felânça adam bu yerçikni biraz doğru yırlamadı ve sözlerini. Lâkin men de ayttım, o variant işte. Variant, variantlar bar, lâkin nas derecede, nas seviyede variantlar, o, elbet, büyükten büyük bir sual. Elbet, Rasim ağa, o, kene de tekrarlayım, o, aveskâr. Ya böyle folklorda bir sıñırlar olması mümkünmi? Mına, böyle yırlamaq kerek. Elbet, aslında folklorda ne bar? Rus tilinde aytsaq, mobilniy tarafı bar ve stabilniy tarafı bar. O, Stabilniy tarafı deñişmey, demek. Ebet, ebet. Öyle de qalmaq kerek. Misal olaraq, ölçü. İstesen de, istemesen qaytarmanı yedi-sekizlik ölçüge çalacañ, mecbursıñ. Çünki vals olsa, olsa, elbet, onda. ölçüsi bar. Elbet. Qalğan tarafları işte, şeyleri deñişe bile, demek. Daa bir tarafı bar, o ebet maqamnen bağlı, yani rus tilinde ladnen bağlı, o da stabil şekilde şeklinde olacaq. Lâkin ezgide bu razvitiye melodiçeskoy linii, elbet, mında ola bilir. Misal olaraq, eñ sade Eñ sade bir nümüne, misal olaraq, trubada öyle mümkün çalma. Misal olaraq, klarnetçi öyle çalır. Eñ sade bir nümüne işte. Ya Rasim ağa, siz ziyadece kimden ögrendiñiz? Mına bu Biz Samarqand çalılarında Riza aqay Grabov bar edi. Yani olarnıñ artından biz, Müfret, men, yaş edik endi, nede kelgen soñ. O vaqıtta biz rus toyları, öyle toylar çalıp yüreyik. Veçerler çalıp yürer. Riza Grabov o, cenkten evel Qırımtatar milliy teatrımızda bar edi, direktor, direktor vazifesini taşıy edi, Grabov. Ve o, Rizağa o Adam oğlu. Aha. Oğlu edi. Evet. Demek, siz o çalğıcılarnen, o ustalarnen beraber çaldıñız, olardan ögrendiñiz. Ana, olardan çalğanımız yoq biz. A, ögrendiñiz. Ögrenip aldıq. O vaqıtte magnitanoda neler yoq edi. Biz şu. Böyle diñlep ögrendiñiz. Diñlep ögrendik. Er toyğa barıp, bir türküni diñley-diñley, ana, ahırı soñuna yettik. Pek güzel. Ve Rasim ağa, işte, qısmet oldı sizge olardan ögrenmeye ve çoq şeylerni ögrendiñiz. Ve böyle ögrengen yırlarından birisi Qarasuvnıñ dört köşesi. Men kene soraycam, ne içün Qarasuvnıñ dört köşesi, bilmeyim, Kezlev aqqında bir yır degil de. Kezlev, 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 Qarasuvlıq dostlarımız da bar bizim anda. Şolarğa bağışlaymız. Göñülni ağırtmayım dep. Obязательно. Demek, qıymetli dostlar, diñleymiz Qarasuvnıñ dört köşesi Rasim ağamıznıñ icrasında. Buyurıñız. Qarasuvnıñ dört köşesi, vay çardağı dombuday. Qarasuvnıñ dört köşesi, vay çardağı dombuday. Özü kişi begenmez may bardağı dombuday. Özü kişi begenmez may bardağı dombuday. Alek-melek kül tabıla, kömür çuval dombulday. Alek-melek kül tabıla, kömür çuval dombulday. Ağzıñ burnıñ qıçtırma, çarpınırsıñ dombulday. Ağzıñ burnıñ qıçtırma, çarpınırsıñ dombulday. Qızlar maşina işleyir, erken tükür dombulday. Qızlar maşina işleyir, erken tükür dombulday. Men ömrümde körmedim bunday iş dombulday. Men ömrümde körmedim bunday iş dombulday. Men ömrümde körmedim bunday tiki dombuday, Men ömrümde körmedim bunday iri dombuday, Men ömrümde körmedim bunday iri dombuday, Men ömrümde körmedim bunday tiki dombuday. Qarasuvnıñ dört köşesi edi bu, añlağanıma köre, Cemil ağa, bu şaqa yırlarından, e? Ya da öyle körünemi? Elbet, elbet, şaqa yırlarından. Ve bu yırnıñ sözleri pek meraqlı, dompılday. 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 Manası ne eken bunıñ, dompılday degen? Ana şaqa olsa şu Aha. Adamğa şaqa, şaqa olsa kerek de. Anda Episi ağız, burun aqqında bir şeyler mıqayt olmaq kerek. Asılında işte folklorda şaqa, bizim folklorımızda şaqa yerleri de büyük yerni alğanlar. Elbet, elbet. Misal olaraq, sıçan aqqında mümkün, dev, dev, yani çoq öyle yırlar bar. Ya Rasim ağa, siziñ, bilmeyim, böyle eñ sevgen, eñ yürekke yaqın yır barmı? Siz daima onı, bir şey mına sizge aytsalar, buyursalar, qana Rasim ağa bir yırnı yırla deseler, siz bu yırnı yırlaysız. Bizniñ yır episi yahşı. Episini, episini sevem, episini yırlayım. Öyle ayrı yer alğan Ayrı yır yoq, episini sevemiz. Ya ziyadece nasıl, böyle şeñ yırlarnı begenesiz ya da, bilmeyim, böyle ciddiy? Yoq, bizde ciddiy mına acınıqlı türkülerden. Yürekke, yürekke tiygen sözlerden. Ve nevbetteki bizim yır ğaliba aynı öyle olacaq, e? Men bu gece. Bu yırnıñ adı bu öyle yırlardan. Elbet, lâkin ekinci de adı bar, öyle aytalar, toy çalğıcılar, köter qalpaqnı. Köter qalpaq. Öyle de aytalar. Biz bu yırnı daa yazmağan edik, Cemil ağa. Biz yazdıq, lâkin pek çoq zaman endi keçti, endi mülkün taze variantnı ve aveskâr variantnı köstermek mülkün. İşte, keliñiz, qıymetli dostlar, diñleymiz Rasim ağamıznıñ icrasında Men bu gece, ya da ekinci adı Köter qalpaq yırını diñleymiz. Köteril qalpaq peçimdi qaday Köterilsin ay Yansın duşman yüregine ay Men tilensin ay Yansın duşman yüregine ay Men tilensin ay. Men bu gece bir düşte kördim, Maçigim soydım, ay, Ne hayırsız düş eken aman, Yarimi coydım, ay. Ne hayırsız düş eken aman, Yarimi coydım, ay. Men bu gece bir tüşte kördim, İstanbul'ı kördim, ay, Farfur filcan içimde, Mastika içtim, yar. Farfur filcan içimde, ay, Mastika içtim, ay. Men bu gece yırnı biz diñledik, qıymetli dostlar, ve Rasim ağa, añlağanıma köre, bu siziñ sevimli yırlarıñızdan birisi, e? Evet. Ya ne içün bu yırğa ziyadece emiyet beresiz? Çoqça sımarlaylar onı? Em sımarlay, em özüm de begenem şu yağını. Ve, işte, siz ayttıñız, zenaat boyunca aydavcı olasız, Montanay qasabasından keldiñiz. Bilgenime köre, işte, böyle qasapçılıq zenaatınıñ bir merkezidir bu yer. Anda, bilmeyim, Aqmescitte satılğan etlerniñ belki 20-30 fayızı andan kelgendir. Siziñ alâqañız barmı? Yoq, men evel bar edi, Siz şimdi o yoq. qasapçıları gezdiresiz anda mında, demek. Yoq, gezdirem degil, o işten kettim endi, özüm qoylarım bar. A, siz oğraşaydınız kene. Et tapşırmayım, soymayım, et yapmayım. Siz tüşünmediñiz, ne içün mına bir yerde, bir köyde mına böyle, bilmeyim, böyle zenaatnen oğraşalar? Birinciden, halq türkülerini pek seveler, pek. Ve ekinciden, bilmeyim, etni pek seveler. Bu bir, bir-birisine yaqın şeyler. Pek yaqın da. Demek yaqın şeyler. Ve bizde nevbetteki yır olacaq, Obana yırı. Bu da, işte, bu mevzunen yaqın. Obana degeni, bizim köyde qoylar köp. Ep, kimni soramasañ, qoylar bar, stadası bar. Ana, oğa köre çoban avası, obana. Qoylar köp, şunıñ içün bir obanı şaqa avasınen qoştıq birden de. Demek, bu yır Montanay köyünde ğayet aktualdir, men bellesem. Anda qıznı kimge bergen mesele daima Tura ğaliba. Elbet, elbet. Elbet. Rasim ağa daa yahşı bile bu meseleni ve şimdi kösterecek. İşte, açıqlaycaq bu obana meselesini, qıymetli dostlar, bizim musafirimiz Rasim ağanıñ icrasında diñleymiz bu acayip halq yırını. Buyurıñız, Rasim ağa. Endi bildik, qıymetli dostlar, işte bu meseleni, qıznı kimge bermek, qayerde barmaq, neni beklemek. Keliñiz Montanayğa. E, Montanayğa davet ete, işte, bizni Rasim ağa. Ve mına böyle yavaş-yavaş yayınımıznıñ soñunda kelip yettik. Rasim ağa, siz asılında şimdi toy, çeşit merasimlerni çalasız. Çalamız. Soñ nasıl qıymet kesesiz işte zemaneviy toylarğa? Mına qısmetse çalacamız. Sezon keldi. Begenesiz şimdiki toylarnı, zemaneviy toylarnı? Yoq, yoq, endi begenemiz dep şimdi bek de begenmeyim. Evel çalıla edi toy normalno. Özüm. Şimdi mına mini-diskalarnı qoyalar. Bütün toynıñ yarımı şolarman kete pite. Onıñ olmay o. Demek, böyle halq yırlarını sımarlağan adet pek sıq rastkele? Sıq kele. Ana, onda bir toy çaldıq. Bütün toynı çalıp bitti, bir ana mini-diska. Toy bitti, soñ restorannıñ bir adamı çıqtı da bir türkü yırlattı. Ana şu toy çaldıq. Bu, sizce, bu yaramay? Bu yaramay bizge. Ya ne yapmaq kerek? Vaziyetni Ne etmek kerek? deñiştirmek. Mına Cemil ağa doğru yapa, şu, şu yolğa kirsete adamlar. İş, mına Dare, bu mına evel, evel nasıl edi, şolarnıñ cıyatır Cemil ağamız. Sağ olsun. Ve Cemil ağa bunen beraber yavaş-yavaş maña da iş tapa. He, bu mına qoluñızğa berdi. Mına bugünden başlap ayttı, mına bu şeyni kerek olacaq çalmaya. Qısmet olsa biz bunı da çalarıq, e, bugün. Men ise, Rasim ağa, sizge büyükten-büyük teşekkürler bildirmege isteyim kelgeniñiz içün. Ve siziñ avesiñiz muzıkağa, işte, daim devam etsin. Ve endi balalarıñız bardır, torunlarıñız. Torunımız bar, evet. Muzıkanen oğraşqanlar barmı? Bar. Bar. Torunım bar. Torunıñız muzıkanen oğraşa, demek. Evet. Mına, demek siziñ avesiñiz keçti ve bunı can-yürekten tileymiz, daa çoq yıllar devamında yırlamağa. Aslında Yırla sazım programmasınıñ esas maqsadı, işte, insanlarnı yırlatmağa, bilgen insanlarnı yırlatmağa, bilmegen insanlarnı ögretmege, e, Cemil ağa? Elbet, o esas mesele ve ondan da ğayrı, ebet, saqlamaq milliy yırlarımıznı, halq yırlarımıznı ve oyunlarımıznı. Qırımtatar muzıka instrumental, qırımtatar instrumental muzıkanı da saqlamaq ve sıq-sıq onı televizion ve radio vastasınen köstermek. İşte, qıymetli dostlar, bu maqsat ile biz bugün siziñ üzeriñizde bulundıq. Bu maqsat ile biz ya yarın degil, kelecek afta da mıtlaqa siziñ üzeriñizde bulunarıq, qısmet olsa. Ve sağlıqlaşma, sağlıqlaşacağımız biz endi sizlernen beraberlikte. Ya, lâkin yayınımıznıñ soñunda acayip, bu da şeñ yırlarından Qalali Qazan yırı yañğıradı. Bu yır aqqında ne aytmağa mümkün, Cemil Ya ağa? şimdi Rasim ağa ayttı, işte toylar keçe, lâkin toy qazansız Olmay. Olmay, ebet. Qoysız, qazansız, ebet, devamlı anda qoyların. Toy olğan kişilerniñ ziyadesi Montanay köyünde, ğaliba. Elbet, Ana şu elbet. qalaylı qazandan aş-suv. Ve bir qaç söz daa men qoşmaq ister edim, şimdi toylar aqqında ve bu disk-jokeyler aqqında. Elbet, tabiy çalğıcılar, ebet, begenmezler. Bu suniy kelgen ve toylarda çalğan, özleri çalğan degil de, Qoyulğan, doğru. Qoyulğan, ebet, daa doğru olur. Qoyulğan ve qayd etken avalarını, elbet. Er taraftan yaramay. Para taraftan da yaramay. Çünki pek az sımarış kele o zaman. İşte, qıymetli dostlar, öz tamırlarıñıznı unutmañız ve bizim tamırlarımıznıñ özeklerinden biri, şimdi Halali Hazan halq yırı. Biz bunen sizlernen sağlıqlaşamız ve Rasim ağanıñ icrasında bu yırnı da diñleymiz. Buyurıñız. Sağ ol. Qaylı qazan içinde qaz balası, Qaylı qazan içinde qaz balası, Qıznı maña sevdirgen öz anası. Men bir saray yaptırdım, çevresi surma. Men bir saray yaptırdım, çevresi surma. Alğam navğa köz atıp, boyunımı urma. Alğam navğa köz atıp.